Tro diwetha ar Stwnsh Sadwrn. Los. Tensiwn. Stwnsio. Timau. Joiwch y darnau gorau. In fyw, y Fideos Stwnsh Sadwrn. Nawr sŵn i'r tîm glas. Mae'r tîm gwyrdd yma. Ewch yn wyllt i'r tîm tecsto. A heb anghofio, Cadi, Lloyd a Huw! Sadwrn, mae'n 8 o'r gloch. Felly, chi barod am hyn? Mae Stwnsh! Pwy ti eisiau pei? Pwy ti eisiau pei? Pwy ti eisiau pei? Ti. Rhaid, beth yw enw ti? Mia. Mia, ti'n barod am pei? Cyfrwch lawr dy fi mewn 3, 2, 1, pei! O, Chadi. O, fi wedi gadael thing fi. Dwi wedi curo'r rwydyr. Ar ôl mentro i'r faes eisteddfod wythnos diwetha, mae pwy yw y frwydr nôl yn y studio. Yndi, felly cartrefi Cymru, byddwch yn barod i gystadlu. Reit, da ni'n mynd i chwarae gêm cardiau, iawn. Fydd yna un person yn dewis un cardyn, fydd Lloyd yn dewis i rywun, fel hyn, 3 er enghraifft. Fydd a'n dewis i'r person arall, eich fydd yn dewis, 2. Person sydd o'r rhif mwyaf, maen nhw'n saff. Y person sydd o'r rhif lleia, mi fydden nhw'n cael pay yn y chops. Chafi, ond Huw. Waw, o'n i ddim yn disgwyl hwnna. Reit te, ond mae yna un cardyn special iawn yn y pack. Jed, y jocar. Os mae'r cardyn yma yn ymddangos unrhyw bryd yn y gemau, mae'r 2 person yn cael pay yn y chops. Dyna da ni isio, Jed, y jocar. Reit, a ni ddechrau ta. Pwy sgyn ni chwarae'r gêm gynta? Bore da! Pwy sgyn ni fan hyn? Byd enw chdi, met? Oscar. Oscar, a pwy sgyn chdi? Helo, Dad, da chi'n olew. Reit. O, lle da chi'n ffonio ni heddiw? Lle da chi'n byw? Abertawe. Abertawe. Chi'n cefnogi Abertawe? Pêl-droed? Ia. Ynda. Everton dwi, ond dyna meddwl dim byd i chi. Reit, na ni chwarae'r gêm ta. Am pwy gynta? Dad gynta? Na i ddewis i Dad ta, oce. Be da ni'n mynd i gael? Na i ddewis fullback sydyn iddyn nhw. Mae Dad yn cael... Sgor dda. Da iawn, Dad. Reit, Lloyd. Ie, barod? Dewis i Oscar ta. Oscar, ti'n barod? Ti'n siŵr? Ydyn. Reit te. Tenga 9 neu 10. Easy, pawb, awyr! Un! Ag i ni, Oscar! Diolch, boys! Diolch yn fawr iawn! Ta-ta! Ewch am gawod! Chwarae teg. Dwi'n cynhyrfu lan, be am gêm arall? Ie, un arall, ie. Go on, pam ddim? Pwy A we. Bore da i chi! Bore da! Beth yw enwau chi, merched? Helo, da chi'n clywed ni? Da chi'n clywed ni? Wel, ylwch, Melody a Sky sgynnon ni fan hyn. Dwi'n siŵr os dyn nhw'n clywed ni, ond ta waith, nawn ni chwarae'r gêm be bynnag. Iawn, Lloyd, gyd i'n gyntaf, dewis di un i Melody. Melody gynta, iawn. Melody, rwy llaw lan. Pwy di Melody? Bach o delay fan hyn. Ddim yn clywed? Oce, off ni te. I pwy bynnag? 3, 2, 1. 6 i Sky. Pwy chi Sky, oce, na i ddewis i Melody ta. Ie. Da ni angen mwy na 6 i fod yn saff, Melody. Ti'n cael... Jed y Joker eto! Mae'r 2 ohonych chi'n cael pay yn anffodus. Barod! 3, 2... Na! Waw! Barod ti. Diolch yn fawr genod. Mae'n amser i ni gwrdd â
y tîmau! Ar y tîm glas, Liz, Pip ac Arian! Ac ar y tîm gwyrdd, Grace, Summer ac Annabelle! Reit, helo ti ma, mae'n amser rwan i ni ddod i nabod chi i gyd chydig bach yn well efo'r olwyn. Reit, yn eich tro, byddwch chi'n troelli'r olwyn, a fel ydych chi'n gweld, mae yna lyniau ar yr olwyn. Maen nhw gyd yn golygu beth gwahanol. Os ydych chi'n glannu'r y pensil, fe rech chi'n neud rhyw fath o lun. Os ydych chi'n glannu'r y bêl fasged, fydd yn rhyw her chwaraeon. Popcorn, rhywbeth i wneud efo y teledu, bob math o beth ar yr olwyn na. Ie, bydd gennych chi 10 eiliad yn unig i wneud y her neu ateb y cwestiwn. Os chi ddim yn llwyddo wneud, be chi'n meddwl sy'n digwydd i chi? Be chi'n meddwl sy'n digwydd i nhw? Pay in a chop! Chi'n gwybod. Ond dim hynna'n unig, os ydych chi'n sbio ar yr olwyn yn ofalus, mae yna beis ar yr olwyn hefyd. Felly mae rhaid chi drio osgoi rheina. Reit, tîm glas, nawn ni ddechrau efo chi. Aria, sbinio'r olwyn i ni. Off a ni. Spin that. Roced. Reit, y roced. Cwestiwn sydyn, pa superpower fysa chdi'n licio gael? Hedfan, da iawn. Aria gyda hedfan i gefn yr hes. Da iawn chdi, Aria. Hedfan i gefn yr hes. O'n i am dweud yna. Cyflwynydd anhygoel. Reit, Liz, chdi wan, sbiniau. Go te, Liz. Mae hyn yn pay! Mae hyn yn pay! Reit te, tri cwestiwn cyflwyniad. Naci. Cyflwyniad gwych. A lwcus, reis, dewis pen neu gynffon, Lloyd, sy'n ôl yr geiniog na i ni. O, ie. O, fi'n gweld. Ac os ti'n colli, ti'n gael pay, iawn, Liz, so pen ta cynffon ti'n sio? Pen. Sbiniau. Mae byd i'n neud. 3, 2, 1, bwsh! Pay! Ti'n barod, ti'n yma? Reit i ganol! O, na, Liz. Sbio mewn i camera. 3, 2, 1. Liz. Liz, ti sy'n mynd â Becca. Becca, jyst rhoi pay ar hynny gyffwrdd. Reit, Pip, chdi sy'n nesa. Awe. Go on te, tro ar y tîm glas. Go on, pay ar reit, be di'r ci? Oce, Pip, mae rhaid i chdi ddynwarad dy hoff anifal. Nawn ni drio dyfalu. Ffwrdd chdi? Fi wedi gweld yn y blaen yn ymarfer ddwy. Cwningen! Da iawn chdi, Pip. Reit, tîm glas, oes gynnwch chi negas i'r tîm gwyrdd? Oes. Oes? Reit, ar ôl 3 ffwrdd chi. 1, 2, 3. Gas, 1, 2, 3. Ni yn mynd i curo chi. Sa'n credu. Digon o'r tîm glas nawr. Tîm gwyrdd, chi'n barod i ennill y gysylltiaeth yma? Come on te, sum off y tîm mewn 3, 2, 1, go! O, beth yna? Chdi, wan ti'n gyfynt. O'r diwe, 3 cwestiwn cyfynt yma. Iawn te. Bwyta dim ond llysiau am flwyddyn, neu peidio cael pwdin am flwyddyn? Bwyta llysiau am flwyddyn. Nice, hyfryd. Bwyta hufen iâ pob dydd, neu bwyta siocled pob dydd? Hufen iâ. Ie, fi'n cytuno. Teithio mewn limo i'r ysgol bob dydd, neu teithio lawr sleid i'r ysgol bob dydd? Limo. Pablo Crappi Summer! Diolch yn fawr i ti, Cabinet! Da iawn ti, tîm gwyrdd. Grace, ti'n barod? Ti'n siŵr? Mae'n gosau fi te. Whoosh! Go. Dim pay. Yes! Reit, disgo. Oce, glicio hon. Mae rhaid chdi sefyll i fan hyn a dangos moves dawnsio ni chdi. 3, 2, 1. A wel, join ia. Mae tamsach yn ennill. Cer ymlaen. Does dim cerddoriaeth yn ennill. Na digon. Down, Grace. Ti'n arwain fi a Huw yn wych fyna. Annabelle, ti'n barod? Ydyn. Amdani. Whoosh! Dim pay i'r tîm gwyrdd. Dim pay. Reit, pêl fasged. Rhaid chdi gael mwy na 50 pwynt ar y bwr darts mewn 3 cyfla, neu ti'n cael pay. Mwy na 50 ni angen iawn. Ted from the studio. 40. Hey! How! Da iawn, Annabelle. Crappi, Annabelle. Da iawn.
Reit te, tîm gwyrdd, oes gyda chi neges i tîm glas? Ie? Ar ôl 3 te. 1, 2, 3. Tîm glas, does gan y ti ddim blas. Na. Tîm gwyrdd, ni nhw enillwyr. Fi'n caru fyna. Fi'n caru... Ei, dim blas fan hyn, o gwbl. Tîm glas, ydych chi'n barod? Ydych chi'n ei well na? Tîm gwyrdd, come on, da chi'n gallu ni gwella. Da chi'n barod? Sori, dwi'n gwybod lle mae capdeiniad chi. Ti'n gwybod be, Lloyd? Sa'n byd gwell nag oes? Y bod ar y traeth, ti'n clywed y môr yn y cefndir a neud castell tywod a felly. Ni'n joio byw Huw. Ydyn ni? Hyfen ias o bwy. O, class, Set yn actually. topio i off. Huw! Helo! Lloyd, beth ydych chi'n neud? Castell tywod. Be mae'n edrych fel ni'n neud? Ei! Dwi'n gweithio galad o'n hwnna! Dewch rhaid, gyda ni'n amser i wasio. Huw, Mae tîm man come on, disgwyl mate. arna chi, boys. Dwi'n meddwl apus de. Rude. Aloha, bawb! Esgusodwch fi, aloha! Aloha! Reite, tîm glas, tîm gwyrdd, chi sy'n cystadlu i ennill eich lle i iste ar y gader foethus yna. Ac wrth gwrs, mae'r collwyr yn cael eu stwnsio yn y top! Ond cyn i ni chwarae'r gêm, mae eisiau rheolau. Chi'n gwybod sut mae chwarae yn eich tro, chi'n mynd mewn i'r pwll, hwylo bag ffa, taflu'r bag ffa at y cnau coco a gobeithio ennill y pwyntiau yna i'ch tîm. Ond pa dîm sy'n mynd gynta? Dim ond un ffordd i benderfynu. Carreg paper scissors, ti'n barod, bwy? Dwi'n barod, mes. Reit te. Dwi'n gallu darllen meddwl, chdi. Carreg paper scissors, dangos! Carreg paper scissors, dangos! Tîm gwyrdd! Ni di ennill unwaith, ni am ennill eto nawr mewn munud, ond chi eisiau mynd yn gynta neu'n ail? Ail? Tyda fi draw fan hyn. Reit, tîm glas. Ni sy'n cael mynd gynta. Reit, dwi eisiau clywach chi tro yma. Da chi'n barod? Cads, da ni'n barod i fynd. Reit, Aria, mae'ch amser chi yn dechrau nawr. Come on, chdi'n pwnt. Tîm glas, tîm glas, tîm glas! Lwcus! Leis i mewn. Mwcod ymlaen. Tîm glas, tîm glas! Blon! Pip, rwan, cael pwysau. Tîm Pip. Tri eto. Da chi di crysu fyny wan. Hondi. Yes! Oce, Beth ni di gael? 30 a 10! Go iawn, reit. Calad. Dim eto. Dim eto. Go! Oh, Lucas, come on, Pip. Eisiau mwy. Ma' 'na 50 yn rwla yna. Hondi. Fyny. Yes! Da iawn chdi. Lle mae'r dy draed i daflu di. Nes, mewn â chdi. Sablan, Liz! Fyny, Liz. O, sefyll chi fyny. Come on, Pip. Ar dy draed o'n i daflu mewn, Pip. Na ni, go on, Hondi. Aros Reit, oce, 10 a 5. Tommy, rhaid i fystyn hwnna i boi. Ti barod? Yes! A mwy o bwyntiau. 30! Ti'n mynd i cyrraedd, Cad. O, di methu cyrraedd, o'n beth neud. Gen o'n chdi'r bwyd. Come on, Pep, dim o'r damser o, dim o'r damser. Stop! Hei, ymdrech wych, tîm glas, da iawn chi. Chwarae teg. Reit, na ni ddim datgalu'r sgôr eto, os mae gormod o faths. Oes, wir. Tra bod Cadi yn gwneud i mathemateg, be am i ni atgoffa chi gyd o'r wobr fawr? Wyt ti'n gweld dy hun fel y Geraint Thomas neu Emma Finuca nesa? Wel, dyma'r wobr really cool i chdi. Beic newydd sbon i chdi a ffrind. E chi di bedlod y ffordd i le bynnag tisio. Sori, dwi'n mynd ar tandem. Jed, sut mae gysylltu? Am y cyfle i ennill, allu di dextio Sadwrn a dy enw i 80800 am ddim, neu ceri'r wefan s4.cymru/Sadwrn. Mae'n rhaid ti fod am 16 a chofio ofyn am ganiatad cyn cystadlu. Pob lwc! Ie, cystadlwch
Gwnewch faint bynnag o weithiau chi moyn a phob lwc. Reit, nôl i'r treith nawr. Ahed, mae'n amser i'r tîm gwyrdd i'r traeth. Ie, i'r traeth. Treith yn ysdi. Amser am hwn nawr. Reit e, tîm gwyrdd a'r tîm glas wedi chwarae, ond anewch chi wneud cystal. Chi'n barod? Cadi fewn gynta. Ma'ch amser chi. Come on, Sam. Yn dechrau nawr. Awe! O, fe ti'n glas yma! Helo fyw! Dig! Come on, Cadi! Go te, Bertie! Tîm gwyrdd! Tîm gwyrdd! Gyflym! Come on! Ga pwyntio da, boys. Dos yma, bod y blam! Ooh, unluckus, unluckus, unluckus! Come on, Sam, that! Oh, more agos! More agos! Protect, Grease! Protect, Grease! Oh! Ooh, unluckus! Come on, Summer! Come on, Summer! Smith down the canol! Grace ni angen i! Grace ni angen i! Doedd y geiliad! Doedd y geiliad! Oh! Right, Summer, Gareth! Come on, come on, geiliad! Gareth! Go, Summer! Oh! Out of that, give him! Gareth! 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 Stop! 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 Jyst mewn pryd 30 o bwyntiau fyna. Da iawn chi. Reit, capteiniad, dewch naill ochr i fi, please, mwyn i ni ddatgelu y canlyniad. Felly, mi gafodd... O, mae'n agos. Mi gafodd y tîm glas 95 o Ei, da iawn, chwe. Ac mi gafodd y tîm gwyrdd 115! Cadi 15 o bwyntiau! Da iawn chi, tîm gwyrdd! Dyma chi! Fantastic! Da iawn chi, tîm gwyrdd! Tîm gwyrdd, chi'n gwybod beth? Oherwydd chi'n ei mor dda, chi'n ennill y gêm yn amlwg. Ewch i'r gadair. Da iawn, tîm gwyrdd! Ewch i'r gadair oer. O, na. Tommy, Hey! tîm glas. Fi mor sori. Chi'n cael pein y chops mewn 3, 2, 1, 5! A chi fydd yn cael eich stwnsio yn y tank nes mlaen. Hei, chi'n beth fi'n joio'n ddiweddar? Yw dewp. A mae llwyth o fideos gwych draw ar sianel YouTube Stwnsh Sadwrn. Ac os ych chi'n gwylio nos Wener am 6 o'r gloch, chi'n cael exclusive cyn nhw fynd allan ar fore Sadwrn. Ie, gwiliwch hwn. Mae fideos o bob math i ti joio draw ar YouTube Stwnsh. Heriau eithafol, gemau gwirion a dy hoff raglenni I gyd mewn un lle. Am beth ti'n aros? Cer yna nawr a chofia hoffi a rhannu. Tan ysgrifiau I gael y bus ar y puls I wylio'r fideos newydd. Mae rhywbeth I bawb ar YouTube Stwnsh. Y daten dwym. Fi'n gallu teimlo'r tensiwn yn y stwdio. Mae gymaint o ddrama yn y gêm yma. Mae pawb eisiau ysgwyr daten chwilbwyth yma. Iawn? Ond, gewn ni weld pwy sy'n chwarae heddiw wrth gwrs. Mae fi, mae Huw, mae Becca yn hyderus, Tommy bach newydd, a Cadi Beaufort, iawn? Ond, tybed pwy bydd yn saff rhag y cosb ar ddiwedd y gêm. Tybed pwy sy'n cyflwyno'r gêm anrhydeddus yma? Dwi eisiau gwneud... Redwch y tas! Dwi wedi cael un... Come on, Lloyd I boi! Dwi eisiau yn arall. Come on, Lloyd! Please, Lloyd! Please!
Fi'n really hapus da hynna. A mae'n heiddiannol hefyd. Fi wedi cael sioe anhygol. Ti'n cofio dros diwetha, mi gath Steph Pay a fe oedd yn arwen, so Na. beth digwydd. Na nes di rhaid pay cas i fo. Wel, gawn ni weld, mlaen ar reola felly. Reit te, gêm, quiz, gwir neu gelwydd. Mae'n rhaid i chi ateb yn gywir. Os chi'n ateb yn gywir, chi'n gallu pasio'r datem dwym i'r person nesaf. Ond, os chi sy'n dal y datem dwym ma, pryd chi'n clywed y hwtwn yma? Chi yn cael cosp a fiach, iawn? Gêm gwahanol, cosp yw'r un peth, iawn? Pei enfawr fan hyn. Pwy ti sy'n be? Ti sy'n be? Mae neb eisiau be. Mae un peth yn saff, dim fi sy'n gael e heddiw ma. So fi'n hapus. Reit te, fi am penderfynu pwy sy'n am ddechrau. Tommy, dyma ti boi, ia. Gan bod ti'n newydd, na ti. Reit te, mae'n amser yn dechrau nawr. Tommy, mae cathod yn dieddol o gysgu ar ei ochr de. Gwir neu gelwydd? Gwir! Chwith yn amlwg. Gwir enw cymeriad Jed am dosbarth mis Prydderch y Lleidyr y Lleisiau. Gwir neu gelwydd? Gwir! Cywir, da iawn ti. Da iawn chdi. Cad, 44 tîm sy'n chwarae yng nghwpan y byd eleni. Gwir neu gelwydd? Gelwydd. Ie, 48, da iawn, Cad. Ie, ni'n gwybod hwnna. Gall elephant gynhyrchu dros 100 kg o pŵ. Bob dydd. Gwir neu gelwydd? Dwi'n gwybod hyn, gwir. Da iawn ti. Fwy pwy ti. Erig te, cwr ffermwyr Hawkstone yn llwyth BGT. Gwir neu gael. Cwr ffermwyr Hawkstone. Gwir! Gwir, da iawn ti. I canol Taylor Swift. I knew you. Yn ffilm Toy Story 5. Gwir neu gelwydd? Gwir! Cywir, da iawn ti. Really? Lleiddo'n gwybod. Come on! Mae'r YouTuber Vicstar wedi gadael y sidemen. Gwir neu gelwydd? Y gwir! KSI. Yn erbyn yr Alban yw gêm cyntaf cwpan y byd. Gwir neu gelwydd? Wir. Mexico de Africa Cad. Gwybod am Bildroed? Mae Gwylia wedi cael pŵ eto ar gyfer talu'r 5 gwaith pob awr. Pwy sy'n? Penguins. Gwir. Gelwydd, 8. Iawn, Cadi. Tran brif Formula 1. Sa'n ti all y cwestiwn? Gwir neu gelwydd? Anghywir, gwir. Mae 5,000 o balloons ar ben y tŷ yn y ffilm. Gwir neu gelwydd? Gwir. Gelwydd, didio! Mae'r canol bach fyny yn lleisio cymeriad newydd Toy Story 5. Gwir neu gelwydd? Gwir. Cywir. Dwi'n sefyll nesaf tîm menywod Cymru yw Albania. Gwir neu gelwydd? Gwir. Na, gwrag sec. Mae mwy o gwyd yn tyfu ar y ddead na sir yn y llwybr lleithog. Lleithog. Gwirio! Lewis Cwma sgoriodd i gyfnod yn Ghana yn y gêm gyfeillgar nos fawrth. Gwir neu gelwydd? Hwyta! Cywir! Yes! Enw prif gymeriad Happy Feet yw Wimble. Cywir! Mae Cymraeg pwys at ti. Oh na, Tommy bach! Tommy bach, tib ma. Tib ma. Ti'n gwybod beth? Mae ond yn iawn bod ti'n cael y profiad stwns gorau posib ar dy raglen gyntaf ti. Ti'n cytuno? Ynddo. Ie? Ti'n hapus i gael y pay? Wel, sgen i'm llawer o ddewis nag oes Na, lai. fwy Llanrig, Tommy. O, i Llarig. Tommy bach. Tommy a Noel. O ti'n wych heddiw ma, ond ti sy'n cael y pay enfawr ma ar ôl colli'r datem dwym. Sut wyt ti'n teimlo? Wel, a hitha'n ymddangosiad cyntaf i'r rhaglen. Mae bond yn iawn. Ymddangosiad gwych hefyd. Pam roi'n crapu, Tommy? A mae'r pay dod! Mewn 3, 2, 1, pay! Reit te, llongyfrachiadur mawr i'r tîm gwyrdd. Ni wedi ennill unwaith eto. Dyma chi yn y gadair. O chi'n ffantastig, da iawn chi. Ie, ond y tîm glas, chi sy'n cael eich stwnsio yn y tanc heddiw. Sut ydych chi'n teimlo am hynna? Da! Ydych chi'n barod? Nervous. Barod am y stwns? Na. Na! Wel, ta waith, ydych chi'n cael eich stwnsio. Mewn 3, 2, 1, stwns! Yes! Ach, fi! Ie, bydd Stwnsh Sadwrn arno. Di Sadwrn nesa am 8 o'r gloch. Cofiwch am y wobr fawr newydd. Joiwch y penwythnos a nawn ni weld chi gyd wythnos nesa am 8 o'r gloch. Welwn ni chi! Ta-ta! Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.